Norong nugoi makhana bubagrani kaya mes na moi lathi dinai Chandra Kumar Jamatia no tei Chandra Kumar Jamatia kok sama norok khana gana bubagra ke tiprasa sekaklaina nu boke tiprasa do phano muthang naipu nungda tiprasa na hamjangnai nungba tiprasa no naisile nai sibule tamni hingke nung tiprasa na hamjaga hingke bubagrani kaya mes na moi lathi rigla khamung babo khoroksa tiprasa no bujikha Jamatia asuk bosor ke nungbo mendra fuika sa tabu goro phai peter rung tong ro thapra phungjari kini ni sikangni bua nugjak tongmani abo tongla bujikha Chandra Kumar Jamatia nung bubagrani thani kisa surungni bujikha nini a tomung samung nugoi bubagra bonono hinmang khamung sui musuk posu hine haipano bonono kunu saya bo just asuk sisa uti perasa beti perasa tabale dini arang loop tai promotion mana bagai nung khaitong mani public rok jotono saimanu tiprani borok asuk murkhoya nung buino sia hai ta wansuk di engke ta hukte buguk song dofa hamkrai ni kok su wansuk na nangu ta buk sung sak hamoi thanani ako wansuk kun dino bonglakta ni engke chini next generation few bhabishyato tiprasa rok ni ostito tonglak sung Chandra Kumar Jamatia hai moi tong hangke